Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй раргом кодтой давды хъуыддаг. Пъӕлицӕйы радхӕссӕг хайадмӕ фӕхабар кодтой, Пушкины номыл дукани кӕй адавтой, уый тыххӕй. Дуканийы кусӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй закъонхалджытӕ уыдысты дыууӕйӕ. Цалынмӕ дзы иу уӕйгӕнӕджы ныхӕстыл дардта, уӕдмӕ иннӕ фӕлӕбурдта кассӕйы ӕхцамӕ. Сылгоймаг бафӕлвӕрдта закъонхалджыты бауромын ӕмӕ цъӕхахст кӕнын райдыдта. Фӕлӕ ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ алыгъдысты. Уӕйгӕнӕг пъӕлицӕмӕ бадзырдта ӕмӕ уыдон бынаты ӕрбалӕууыдысты. Слестгӕнӕн къорд байхъуыста, цавӕртӕ уыдысты давджытӕ ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг кӕнынц, уымӕ. Пъӕлицӕйы радхӕссӕг къордтӕн дӕр сӕ фӕхабар кодтой. Уыимӕ ма ӕрфарстой ӕвдисӕнты дӕр. Оперативон агурӕн мадзӕлтты фӕрцы азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ӕрцахстой. Давджытӕ разындысты нӕ республикӕйы 35 ӕмӕ 33 аздзыд цӕрджытӕ. Дыууӕ дӕр раздӕр дзуапп лӕвӕрдтой тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыхуызон статьятӕм гӕсгӕ. Закъонхалджыты ӕрбаластой пъӕлицӕйы хайадмӕ, цы хца адавтой, уыдоны хай сӕ фӕстӕмӕ райстой. Ныртӕккӕ слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 165-ӕм статьямӕ гӕсгӕ.